Kanya. Yan. Kukulit. Iso. Iso. Bunchoy. Bunchoy. Saan? Sige naman. Makukulit. Yan. Kunin mo na. Kuna, ano to? Isli. Yan ba yun? Gusto mo yan? Doon. Ganate, pili na kayo. Liam, pili na, pili. Doon. Ayun, hanap doon. Bunso. Hanap ka doon. Hanap ka nga dyan, tingin ka dyan. Asan yung control car mo? Di ba marami kang control car? Mamaya anak, wala. Mamaya pa. O, sige, buksan natin. Buksan natin. Tutulog lang. Abis! Wow! Dapat mo. Habot mo. Doon. Wow! Hindi man, na-shoot. Ikaw. Kunin mo. Ikaw naman. Dali. Wow.